Achin mi thun haika be ban bilina hari phekang chegu tu pheka engke no ukulo ko phai bi ne pori malam bu ko go sponsor ra yang ti kaisa nin si suka ani ko ka thanga ta mai hakke watai malia kencin hama ba Bicara thaprar mana kun mota khese basai phasibo mokol makol nuglia Kung sasawo engka kai ko bokhorok boi ko jagawo thui hakia engka ko rogo jotono chuchung chachang tongbayo or chikonti ba sadu bara ano bumani dereno khiklaye oro bukung bo phatika bokhorok phatika yang rogo hanyo mobile bai mang bumani boroga no dereno diruni khiklaye jukhe bulakhe bufa busa hena ani busanyo ba hanyo kenchi bai bokhorok phatiri borok engko suli rikha po pordu ukulok tui ririkha thup saka কে বাবা মিথুন চক্রবর্তী হাই বিরসাও কেজি মা শেখা কে বাবা বখরগ কেজি বা সুজাকা তাই কে বাবা গুজি রোজাগে বুয়া লক খাই রোজাখা তাই কে বাবা থাপরা জাগে মকল মকল নুগে খাই আদ্র গুন্দ্রা খাই সিসে মা ফাইকা তাই কে বাবা বুকুং কাখা দেরেন শুক্রু বুজাখা আমতে হান্যা কাইসা কক্তমা নরং নুখানা তাবো সচিয়েল মিডিয়াও ngakai mo engkha enisi para hनै belbarini patimung norong nugui mankhana video ni screen o borok bichar khanya thangoi kok banglayoi bulayoi patimung kotor kaisa pati khai bichar khaima jaga wono amo kaisa musuk masani bagese apatimung ungu apatimung kotor wngthani a bulai thani a bokor sulai thani musuk masano che apatimung ni yarung hwnui chung romui mano musuk masa yogoi khetoni mai chakha barini mukhiting khakhiting chakha tai a musuk no bengui rugui khai toni mani tuyoi ulo a musuk sikok hwnui kokbanglai mani tuise apatimung patiu hwnui chung saimanka musuk no tui kokbanglai mani walalai mani bulalai mani patimung omo pulaya omon se swkang bo chung waisa nugui bakya chung jotono nukha khoroksa tripurani famous youtuber bukhukjuk lilima debarma songbo musuk masa bongni bari wa habui chamani bagino tai a musuk no sui sungmani tui no kok banglai tini no kaisa walai mani bulai mani mangpili video bo chung social media o viral wngjaka agi nukha tabo kok khaimono musuk masani tui ba tama bulai toklai ngai bichara achungna nangkhaba musuk jokja khetomai chakha hingkai malikbo nugui rwkha bengkha tai mukhiting thakiting chakhaiba khawui toni rwkha tai musuk aroni kengui yogui thangmani pore jodi nogo phaya hingkaiba taisa naitok di musuk no amoni tui kok banglayoi musuk sikok khwlayoi bichar khlaioi bulai kha hingkai o video wngkha khaksa phasingni kothoma si tei khaksa phasingni jodi no kothoma nokhorka amaba ang nongni bagui tubunai gedorong ani video no chajakhai like share khadi tei channel no chajakhai subscribe khadi mote hai katal video manani bagui।